Pernah bayangin, ada makhluk yang bisa tidur sambil tetap terbang di langit? Beberapa burung laut gak pernah mendarat berhari-hari. Mereka terus melayang siang dan malam tanpa henti. Tapi yang bikin merinding, mereka tetap tidur di udara. Bukan tidur biasa. Mereka cuma mematikan setengah otaknya. Satu sisi otak istirahat, sisi lainnya tetap aktif untuk navigasi. Artinya, mereka bisa tetap terbang sambil bermimpi. Ini bukan fiksi. Ilmuwan menyebutnya unihemispheric sleep. Jadi, saat kamu butuh kasur untuk tidur, ada makhluk yang cukup dengan langit. Ini nyata